Bueno, corillo, aquí tenemos un lindo robalo. Lo cogió la mujer mía. Está sumamente gigante. Vamos a darle un release. Es bien importante decir que estos robalos son hembras. Si coges un robalo así de grande, por favor, devuélvelo al agua, ya que son las que producen. Así que, miren esto, corillo. Ahí está. Se fue, corillo, no quedó bollando. Se fue, tiene fuerza. Así que mira, como pueden ver, el robalo no está bollando, no está muerto. Así que esa hembra va a seguir pariendo más robalo, corillo. Es bien importante cuando vayan a coger un robalo bien grande como este, devolverlo al agua, que son las que producen. No las maten, no se las lleven, porque realmente estás haciendo más una pérdida que algo productivo. Así que Fishing Fever, la mujer mía aseguró un robalo como de 20 libras, un poquito más, como de 20, 23 por ahí. Así que, corillo, estamos curados, nos fuimos.